Shalom Aleichem, I'm Rachel Schechter, editor of the Proverbs. Welcome to Yiddish Word of the Day. Today we'll talk about laundry. Ich darf waschen die Wäsche means I need to do the laundry. Ich darf waschen die Wäsche. Die schmutzige Wäsche is the dirty laundry, die schmutzige Wäsche. Or die koitige Wäsche, die koitige Wäsche. Die reine Wäsche is the clean laundry, die reine Wäsche. Die Waschmaschine is, you guessed it, the washing machine, die Waschmaschine. Die Trickenmaschine is the dryer, die Trickenmaschine. Some people prefer to hang their clothes on a clothesline. Sie hängen heraus die reine Wäsche auf den Strick. They hang their clean laundry on the clothesline. Sie hängen heraus die reine Wäsche auf den Strick. Die Wäscherei is the laundromat, die Wäscherei. Das Unterwäsche is underwear, das Unterwäsche. Let's finish with a proverb. Noch Jontif bleiben über Häufes und koitige Wäsche. After a holiday, all that remains are debts and dirty laundry. Noch Jontif bleiben über Häufes und koitige Wäsche. So let's review. I'll say the word or expression, you repeat after me. Ich darf waschen die Wäsche. Ich darf waschen die Wäsche. Die schmutzige Wäsche. Die schmutzige Wäsche. Die koitige Wäsche. Die koitige Wäsche. Die reine Wäsche. Die reine Wäsche. Die Waschmaschine. Die Waschmaschine. Die Trickenmaschine. Die Trickenmaschine. Sie hängen heraus die reine Wäsche auf den Strick. Sie hängen heraus die reine Wäsche auf den Strick. Die Wäscherei. Die Wäscherei. Das Unterwäsche. Das Unterwäsche. Noch Jontif bleiben über Häufes und koitige Wäsche. Noch Jontif bleiben über Häufes und koitige Wäsche. I hope you enjoyed our Yiddish word of the day. Until we meet again, stay safe and healthy, or as we say in Yiddish, seid gesund.